Darcier. Neuf dont l'œil ébloui semble un diamant. La chanson perd aujourd'hui son dernier amant. Elle ne verra jamais un autre Darcier. Et ne sait plus désormais que balbutier. Ah, oh, Darcier. Je le revois. Le rythme précis se dessinait dans sa voix aux sons adoucis. Pourtant courbé sous le dieu, pâle, ivre de jour, il était brûlé du feu d'un immense amour. Peuple, du peuple fourbu, dévorant les pleurs, on eût dit qu'il avait bu toutes ses douleurs. Et de sa lèvre au tourment providentiel, pressé douloureusement l'éponge de fiel. Dans ces chants éblouissants de haine et d'orgueil, on entendait les accents des mères en deuil. Judas, hypocrite héros, comptant ses équipes et les sanglots de courroux de tous les vaincus. Tous ces martyrs hurlants, tous ces pleurs, l'affront d'Ève, dont les flancs sanglants toujours saigneront. Il en voulait en effet prendre la moitié, car ce génie était fait, surtout de pitié. On entendait dans sa voix, qu'en vain nous pleurons, des Marseillaises, parfois, des bruits de clairons. Le cri de la vérité, superbe et fatal, et le regret irrité du sombre idéal. Aussi parmi nous fut-il, il nul n'a dit non. Un artiste fier, subtil, digne de ce nom. Donnant ce consolateur pour nous enchanter, le spectacle d'un chanteur qui savait chanter.